Մեր քաղաքում եւ ընդհանրապես մարզի բնակչության համար շատ կարեւոր է ունենալ թե ֆիզիոթերապևտիկ կենտրոն, թե ընդհանուր առմամբ վերականգնողական կենտրոն։ Սկսեցինք փնտրել միջոցներ եւ հնարավորություններ ինչպես կարելի դա անել։ Le but de la Fondation Aznavour, qui a été créée par Charles Aznavour et mon mari Nicolas, c'était bien évidemment préserver l'œuvre et l'héritage culturel de Charles Aznavour. Et le but de Fondation, c'est être là, être près de la population, donner cet espoir, soutenir avec des choses physiques, psychologiques, faire tout ce qu'on peut pour aider. L'aide humanitaire, c'était que la première étape. Il fallait agir en urgence. Mais la deuxième étape, c'est comprendre comment on peut aider à ces gens-là qui sont tout perdus, comment aider à ces gens-là de revenir à la vie normale. On savait un petit peu les problématiques qu'on avait. Et une des problématiques, c'était la centralisation. Je veux dire que tous les hôpitaux, les bons hôpitaux, les centres de réhabilitation, ils étaient centrés à Yerevan, dans la capitale. Et nous avons décidé ensemble que Vanadzor, dans la région de Lori, c'est le bon emplacement. Հիմնադրամը փնտրում էր այնպիսի բժշկական կենտրոն, որտեղ որ կարող են իրենք ֆինանսավորել եւ իրենց աջակցությամբ ստեղծվել վերականգնողական կենտրոն։ Իրենք եկան նաեւ Վանաձորի բժշկական կենտրոն, պատմեցին իրենց ծրագրերի մասին եւ մենք փորձեցինք ամեն ինչ անել եւ ներդնել ցանկացած ուժ, եռանդ հնարավորություն, որպեսզի այդ կենտրոնը հենց մեր բժշկական կենտրոնում ստեղծվի։ Տարածաշրջանում նմանատիպ վերականգնողական կենտրոն մենք չունեինք, կարելի ասել երազանք էր սա։ Միշտ եղել է կարիքը այս մակարդակի հագեցվածությամբ կենտրոն ունենալու։ Ունեցել ենք բազմաթիվ հիվանդներ, 10 օր ամեն օր գնացել են Երևան, եկել են, չկա մնալու հնարավորություն, կորցնում ենք նախ այդ բուժման արդյունավետությունը, երբ որ ինքը այդքան ճանապարհ ծախսում, որտեղ հանգիստ է պետք։ Il y a un autre point qui est très important que je voudrais évoquer, c'est le fait que les professionnels de santé français, ils sont venus pour partager leur expérience avec leurs collègues arméniens. Ֆրանսիացիների տրանիկները շատ հետաքրքիր անցավ, ամենաշատը ինչներ դուր գալիս, իրանք որ աշխատում են թիմային։ Առաջատար մասնագետների փորձը այսօր մենք փորձում ենք օգտագործենք մեր իրականության մեջ։ Et l'Arménie, donc ça fait 2 fois, donc 2 fois 4 jours pour intervenir auprès de professionnels suite au conflit, échanger parce que déjà ils ont une belle connaissance du traumatisme et puis ils en ont aussi une certaine expérience, donc échanger pour améliorer leur action auprès des gens qui en ont besoin. Nous travaillons avec les médecins et les équipes qui nous ont été présentées sur la manière en fait de travailler en groupe, réunir ces spécialités pour se centrer sur les patients qui nous sont proposés. Et je pense même que s'ils continuent sur cette voie, ils pourront servir de modèle pour beaucoup de pays. Ces voyages, ils sont pendant toute l'année. Aujourd'hui, je peux dire qu'il y a plus que 10 professionnels arméniens qui sont formés par des spécialistes français. L'investissement me semble bien pérenne et le lieu ici le prouve. Ils mettent en place une coordination entre différents professionnels. Mais il y a un autre côté dont on ne parle pas trop, mais qui est très important, c'est vraiment la réhabilitation psychologique. Համար առաջի առաքելությունը ու ոչ միայն իմ, այլ նաև հիմա բոլորիս զինվորներին, թե հոգեբանական տրավմաներով, թե ֆիզիկական տրավմաներով, մենք պետք է մտցնենք կյանք, պետք է մտցնենք իրականություն։ Սարքավորումները հնարավորություն են տալիս օրվա մեջ ընդունել բազմաթիվ հիվանդներ, 2 թերապիստը, սարքավորումների միջոցով միաժամանակ կարան 5-6 հոգու հետ աշխատեն։ Բոլոր այն սարքավորումները, որոնք որ մենք մտածում էինք, որ կարելի է ունենալ, հիմնադրամի հետ բանակցություններից հետո իրենք նաև ֆինանսավորեցին, գնեցին եւ այս պահին արդեն մեր վերականգնողական կենտրոնում այդ բոլոր սարքավորումները առկա են։ Aujourd'hui, je peux dire que je suis très heureuse du résultat que nous avons et je voudrais souligner que ce projet est devenu possible grâce au soutien du centre de crise, des ministères de l'Europe et des Affaires étrangères. C'est un projet qui répondait à une demande humanitaire urgente après la guerre, mais qui s'inscrit aussi dans une coopération de plus longue durée qui permettra de former de nombreux personnels hospitaliers et médicaux arméniens. Donc pour le ministère, c'était un projet exemplaire de coopération franco-arménienne dans le domaine de la santé. À ce jour, on peut constater que nous avons une équipe exceptionnelle à la clinique de Vanadzor, que nous avons des bénéficiaires qui voient déjà le résultat,
Qu'est-ce que ce centre de réhabilitation va apporter? Հնարավորություն, ապրելու ցանկություն եւ լիարժեք ապրելու ցանկություն։ Un référent, un cadre. Առաջ շարժելու ցանկություն։ Résilience. Je dirais tout d'abord l'espoir.